কপাৰ ভাল, এইটো কাৰেণ্টটো লগা নাই, ছাৰ। মেচিন আছিলে। Ami thi ulu la yo an, Karbi an asong chuta. Ang pali uni del bola, itu ring mati. Apor abang nelitum chinine, ko-an apor ne, tuve ajo baji 9, baji 10 apor an ke hedi, nelitum sop ta daksi dolang ho. Ta adap si ketheklonglo. Adap jita morning walk dam pulo, neli hem asor abang hu dak arai, isi me akar theklongloklo. Me akar theklonglo, kosonsi ke karman adap prang le masi kai ma pulo, cham ta chamvok mati. Amat aphi arai damlo masi bong do. Anke aphi lang alo lake petrol bomb. Aphi anke arai langlo dak ingchin 12 mm angchin along. Lapu 3 foot, 4 foot bak doji. Hala dak ta bosta lapen pekok o sedi petrol pachamsi lapu nangkevar do. Athema isi abangke me chup tangdetlo, isi abangke me choche, anedetlo. Aphi chinithu abangke ako laso mir arong do, laso mir arong angsong ta aru petrol bomb hini dolang. Anke hadak langlo isi abangke hala, ki koi, me cholo. Hala mir ta thioi hailo lapen duita petrol bomb abangke ingboplo. Lasi lake apak le klem mo, akemesak akam kalilo, akhengno akamlo, election kepathu along mane kehai kerem dobompo. Lake ili ta pathubomlo, hai kehai ta dolo, kerem ta dolo. Laso pano pen je opposition atum aphan kepavirji mate, kepavedetji horojontro kekhuri abangke, labangke akemesak akam kali, democratic country along abangke lahai kerem kehai kedobompo. Lasi apak le kuri noi itum District Congress hoi lapen neli 108 Bokajan LA a candidate hisap chu non dhu pathudun abang pen ke laso bostu abangke highly condemn lo, lason biang ne. Lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta choningrilo, je along tin tame ingsamri ingsamdop, ning kangsam tomon si pajam nang. Lason ke vinang ne. Opposition dolo pote lake akeme aphanlo. Keheno keme jongdunpo, thandunpo. Halatum abang chedeng thek nang. Lake belek party ke kalilo lake. Je lason le opposition aphan kebi pulote, kehai atum mate BJP jitu ajahak atum outlangno atum si keklem akam pusi neli ahin pen ke jongponlo. Laso aphrang SP aphan jonailo, SP abang monit nangtoilo, a-team nangtoi pensi, ladak kadokave kedo-an ahormu ta hedi, bong throk do, ingchin ahormu hini do, me kekai pen nangkevar, lahai anta police atum si seize kuri ponsi, to dak sop ponlaplo. Lahelo pini alam, jitu tuve alam aghotna ke. Pen lake ning duklo. Je democracy country abangke election abangke lake kerem kehai dolo. Komane kerempo, mane kehaipo. Lasi haidet atum si kerem aphan do heading palang ave. Pa kerem atum ta kerem aning koi pasi komane kerem kehai hem ketek dam nangji pini ning pu lake aron ave. Lasi non abangke first time lo Karbi Anglong abangke. Je komane kerem ahem damsi petrol bomb var damsi ahem me pachoning ba ahem ri me kai daming lake phurkimo along lake Karbi Anglong ke lake avepin lang lason abangke. Ahok lo tema aphrang phrang 1986 lo movement adhu lahai abangke kobat kobat dolo. Tame election kerem kehai pen komane hem kai tek dam, komane hem me kai dam, labang chokche pik alam lo. Lasi laso netum ahin pen puji abangke, laso ahormu abang avedet nangji. Karbi Anglong abangke soluk sodak dolo pulo tangte, mo aphrang kevangji, mai aphrang kevangji ove kimi atum aphan akimi atovar kali. Pa Karbi Anglong arat aphan Karbi Anglong a-politics abang labangke Assam angkang along kimi-o alam kali. Lasi non abangke ahokpet pudamlo pulote, kerem atum abang ko-an aning khonduk do. Ko-an aning ke-oi do. Halaso angbong si ako aju komane hem damsi petrol pump varsi hem me kekai dam ajat dam labang ke chokchepik alam lo, ningdukpik lo, lasi nelitum choningri lapu henlo, madu le klem tame, ba madu aparty aphan tame, labang klem nangne, lapen madu adol tame, labang klem nangne. Te democracy country abang le opposition party abang dovek nang. Opposition party jongsi strong lo pulo tangte ruling atum abang kam klem kedam aphan joike po. Alangtum abang kechok kechokche kepakeng dunji aphansi opposition leader ke nangveklo. Jongsi democracy country alongsi opposition leader ave, opposition a-group atum ave pulo tangte labang ke democracy country kalilo. Lasi ne choningri abang nangtum hoi pela pu henlo. Madu le klem sitame labang ke chokchedetlo, condemn lo, lapen itum ahin pen puji abang ke law and order atum labang ke ingsaivek nang, tarluvek nang, madu klemde alangliphan ingsaivek nang pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lason kangtung. Non abang ke ahok pen asong pu kodamlo dakpo. Komat asong nong klem dak som ni. Non padap SP atum abang lo pulo latum lip tarliplo. Lasi non abang ke komatsi dopo non. Karbi Anglong ke Congress pen BJP si non abang mainly kachedan. Pulote don kehai atum komatlo. Kerem atum ke kerem ahem ke lake varam de. Kehai party atum si labang ke klem tahai, inut banghini kechokche atum. Sob ama kali lata. Inut banghini kechokche atum, hoitu anong ve kani kangkrang pen. Halaso aning jangje, jela nangthurun der apot, nelitum la-an si vote haihe pulo, pu aning jangje pen tong kevar ne. Mante, alangli Roton Engti dokok ajoine pen alangtum kehai abang sung-olo ne pini. Pulo tangte labang ke ruling atum aphan ta matha memelo. Athe nelitum ke opposition menaklo mati. Lasi lahenlo.